Килеп тә әйттем, эшкә лә куштылар. Сәлам, кызлар. Сәлам. Ошо түңәрәкте буяһаң? Кызлар, мин килгәнде көттегез мәллә? Әйе, һине генә көттек инде. Бүген мин Әбиәлил районы Ярлыкап авылында Мөлековтар гаиләһендә Нурзилә менән Ангегөлгә койма буяшам. Зур, тату гаиләлә яшәү күптәнге хыялым минең. Без гаиләлә кусты менән икәү генә. Шуга ла күп балалы тиҫтәрҙәремдән көнләшәм. Улар күмәк, тату, берҙәм. Тештәре лә арамлы, байрамдары ла күңелле, балалары ла аҡыллы. Мине лә ҡулас йыйып ҡаршы алалар. Ни итәһәң дә артыҡ бала булмай. Күмәк булғас рәхәт, аш та тәмле, эш тә арамлы, көн дә күңелле үтә. Иҫтәлеккә фотола ҡала. Безнең проектта фотограф ҡала ишетерлек. Ул һәр мәлде фотоға төшөрә. Шулай итеп, ҙур татыу ғаиләлә бер көн үткәрәбеҙ. Уларҙан аш, эш һәм күңелле һөйләшеү. Ә беҙҙән иҫтәлеккә фотоальбом. Әсәй ҡапҡаны буяғыҙ тигәс, инде мин әйҙәгеҙ түңәрәк төшөрәйек тип идея тәҡдим иттем. Түңәрәк сөнки ул бит инде бөтөн, беҙҙең донъя ла бөтөн, беҙҙең ғаиләбеҙ ҙә ҙур булғаны өсөн түңәрәк төшөрөргә булдыҡ. Өлкәндәре беҙҙең атай әсәй тип, бәләкәйҙәре балалары тип уйлаһаң була. Хәҙер аңланым. Беҙҙең 4 ҡыҙ, 1 малай. Улар күп түгел беҙҙең өсөн. Һәр береһенең үҙҙәренең тәүфиғы менән, үҙ ризығы менән, үҙ бәхете менән тыуа. Әнигөл әйтә, ҡыҙым, әсәй, нишләп һин мине иң һуңғы таптың, ти, мине беренсе тапманың, ти. Апайҙарым үҫеп сығып киттеләр, ти, мин бер үҙем генә өйҙә, ти. Тағы ла ише берәү табыр кәрәк ине, миңә иптәш булыр ине, ти. Иптәшемдән дә уңдым, балаларымдан да уңдым. Иптәшем уже 27 йыл ҡырҙа эшләй, беҙ өйҙә балалар менән. Мин үҙем дә күп ғаиләлә үҫтем, иптәшем дә күп ғаиләлә үҫте. Беҙ күмәккә өйрәнгәнбеҙ. Ошонда килеп йәшәй башлағанда, Рамаҙанға бер 3 йәш булған микән, шул мәлдә беҙ 11-12 бала булып китә торған йәй көнө. Бер өҫтәл ултыртып ҡуялар Лилиә балаларҙы, уларҙы ашатып, шунан икәүҙе ултыра торған. Миңә тағы эш ҡуштылар, батырҙы ҡарарға. Юҡ, булама. Оп. Әсәһе ҡасан килә икән? Әсәһе килде. Алһыу апай, һеҙ ғаиләлә иң өлкәне. Үҙем дә беләм, өлкән булыуы ул яуаплылыҡ өҫтәй. Өлкән апай булыуы әлбиттә яуаплылыҡты өҫтәй инде. Бер-беребеҙҙе ҡарап, бер-беребеҙгә иғтибарлы булып, бергә үҫтек. Атай-әсәйебеҙ, Аллаға шөкөр, беҙгә иғтибарҙы тиң бүләләр. Һәр яҡта беҙҙе үҫтерергә тырышалар. Әлеңге мәлдә Никайҙы аҙнаһына 3 тапҡыр әсәй үҙе музыкальныйға алып йөрөй. Ул фортепианола уйнарға өйрәнә. Һәр беребеҙҙе төрлө түңәрәктәргә йөрөттөләр. Ниндәй мөмкинселектәр бар, һәр береһе менән ҡулланырға тырыштылар. Һеҙ бәләкәй саҡта нимә менән шөғөлләндегеҙ? Мин бейеү түңәрәгенә йөрөнөм. Һеңлеләрем кеүек һүрәт төшөрөргә лә йөрөй торғайным. Әммә мин сәнғәт яғына барманым. Медицина һөнәрен һайланым, фармацевт булып эшләйем. Ни өсөн барманығыҙ? Атай әйтте, ғүмер буйына бейеп йөрөп булмай инде сине. Шул әсәй булараҡ, әлбиттә, әсәйем атайымды нығыраҡ төшөндөм. Улар беҙҙе шундай иғтибар менән ҡаранылар. Һәр беребеҙгә бер тиң бүлделәр. Мин дә киләсәктә тағы ла бәпестәр булһа, иғтибарҙы тиң бүлергә тырышырмын. Һәр береһен дә бер тиң яратырмын. Алһыу ҡыҙым, өлкән ҡыҙым, үҙенсәлекле. Ул һәр ваҡыт ошо йүгереп йөрөй торғайны. Ул әле лә эшләй башлаһа, йүгереп эшләй. Уҡығанда ла тиҙ генә уҡыуын бөтә лә уйнарға сығып китә торғайны. Уйнарға яратты инде. Өлкән ҡыҙым фармацевтиканы бөтөп ҡалғандар, эшкә төштө, кейәүгә сыҡты. Олатай өләсәй итте беҙҙе.
катлы получилось. Ничего, Тон, тон, ай-яй-яй. тон и чуть-чуть подвинь. Еще подвинь. Был кемдин эштәре ул? Был минең һәм Азира апайымдың эштәре. Был кемдеке? Был Азира апайымдыкы, быныһы минеке инде. Һин нимә төшерергә яратаһың? Мин күбеһенсә тәбиғәт төшөргә яратам. Был ер, ул ана ердәге ер инде, уны төшөргә маташтым, таудар. Унда бездән бакса бит инде. Рустам, нисек? Тигенме? Так. Әзрәк был яҡҡараҡ. Шулай. Ул яғын өс кәрәк. Бәлки тагын өскәрәк күтәрәйек. Өскәрәк булһа, монда икенсеһен, Әйе. тагын өскәрәк. Әйдә калгандарын эләк. Һәр береһенә ваҡыт бүлер кәрәк. Һәр береһен күрер кәрәк. Нимәгә ҡыҙыҡһыналар. Балаларға мин журнал, гәзиттәр яҙҙырҙым. Әле лә ваҡыт бүләбеҙ. Улар нимә әйтә, шуны үтәп торабыҙ. Уларға беҙ нимә әйтәбеҙ, улар беҙгә шуны үтәйҙәр. Нимәне ниәт итһәләр, беҙ уларға шулай ярҙам итеп торабыҙ. Һәр бала үҙе тырышалар дип уйлайым. Тик ваҡытында шул ниҙе юғалтмай ғына уларға теге тура юлды өйрәтер кәрәк тигән кеүек инде. Шул үҙҙәренең юлын ярҙам итеп бирергә кәрәк. Улар тырышып берәй нәмә эшләйем тиһә, беҙ дә ярҙам итергә торабыҙ. Лилиә лә ярҙам итә, мин дә булышлыҡ итәбеҙ уларҙың тырышлыҡтарына. Нимә тегәһең? Рөстәм, мин ҡапсыҡтар тегәм. Нимә өсөн? Мин магазинға барғанда үҙем менән һәр саҡ ҡапсыҡтар алып барам һәм ошо ҡапсыҡтарға мин йәшелсә, емеш-еләк һатып алам. Сөнки минең уйлауымса, әгәр һәр кеше үҙенә ошолай итеп ҡапсыҡтар тегеп, магазинда пакеттар һатып алмай башлай икән, тимәк беҙҙең донъя таҙараҡ була. Әйтелә, экологияға баш көllө сумыңды ғаиләң нисек ҡабул итте? Әсәйем дә, атайым да, әлбиттә, мине ҡеүәтләп торалар. Бер ваҡытта ла юҡ, улай итеп эшләмә, нимәгә улайтаң тип әйткәндәре булманы. Нисек ярҙам итә алалар, шулай ярҙам итәләр. Өйҙә булғанда беҙ бер ваҡытта ла бер нәмәне лә ташламаҫҡа тырышабыҙ. Һәр нәмәгә үҙ урынын табырға тырышабыҙ. Азия ҡыҙым мәктәпте алтын миҙалға бөттө. Быйылғы йылда бакалаврҙы Башҡортостан дәүләт университетының журналистик факультетын ҡыҙыл дипломға бөттө. Biz şuға бардык, ҡыуандык, уның үҙенә күрә үҙенсәлекле күлдәк тегеп кейеүенә, ҡағыҙҙан эшләп инде, безотходный материал тигән кеүек. Үҙенең проекты бар бит, шуның буйынса шул тырышты инде. Үҙенсәлекле инде, унда бер балала башҡаса ундай кейемдә булманы. Экология менән булышлыҡ итеүе, шул теге нисек һаҡларға, тәбиғәтте, мин бик ризамын. Азия алып бара икән, экология ниде, улма дөрөҫ инде. Өйгә өлгөрмәһен, үҙенең эшен эшләһен, беҙҙе ҡыуандырһын. Һәр кемдең үҙенә күңеленә ятҡан эше булһа, улаҡта уға донъя көтөүле еңелерәк. Сәләм, дуҫтар, ә миңә башҡорт блогерҙары ярҙам итәсәк. Мына Айзиләбеҙ бәләкәйҙән тырыш булды. Бәләкәйҙән ул һөйләп тора торғайны. Ошо ҡунаҡ килһә беҙгә, гел ул һөйләй торғайны. Ултырғысҡа баҫыр ине, һөйләй ине, йырҙар ине, бейер ине. Әсәй, мине мына ҡарап ултырырһығыҙ әле мына телевизорҙың экранында. Мин шунда һөйләп торасаҡмын тип әйтә торғайны. Аллаға шөкөр, ниәте тормошҡа ашты. Мына беҙ уны һәр ваҡыт ҡарап торабыҙ телевизорҙан, ҡыуанабыҙ. Нурзилә менән Айзилә һәр ваҡыт бергәләп киноға төшөрә торғайнылар. Төрлө ҡыҙыҡтарын төшөрә торғайнылар. Шунан үҙ аллы көлөшөп, беҙгә күрһәтерҙәр ине. Мына әси ҡара, беҙ шулай итеп төшөрҙөк, былай итеп төшөрҙөк. Һәр ваҡыт шулай итеп төшөрә торғайнылар. Маҡсаттарына ирешеп, Кәсим Дәүлеткилдиев гимназияһын уҡып бөтөп, ҙур юғары уҡыу йорттарына уҡырға инделәр. Үҙ тырышлыҡтары менән, үҙ маҡсаттары менән шулай беҙҙе ҡыуандырып атай-әсәйҙе. Нурзия ҡыҙыма килгәндә инде ул үҙе үткән йыл 11-нсе синыфты бөтөр алдынан Мәскәүгә барды. Бер проект бар, шул Рәсәй дәүләтенең буйынса Төркиягә уҡырға. Беҙҙән кәңәшләштеләр. Беҙ алдыҡ инде әсә ата. Шунан имтихандарын тапшырып ҡайтҡан. Көттөк, августың урталары тейне. Ахыр юҡ, шунан барып
шул БГУ-га кагазларын берген шул нидән документларын. Иканнан хәбәр килгән, кире бар документ алдык та шул Төркиягә укырга барды инде. 1 ел укып кайтты. Охшайдым төрек сөйләшү бергәс. Айзилә, Нурзилә, мин һеҙҙе күптән беләм, ләкин ғаиләгеҙ менән танышҡас, бөтәгеҙҙең дә шул тиклем шәп икәнен белдем. Беренсенән ата-әсәгә рәхмәт дип әйтергә кәрәктер. Әйтәбеҙ рәхмәт, һәр саҡ рәхмәтлебеҙ. Сөнки ысынлап та, мына мин 5-нче кластан, 9-нчы кластан алыҫта уҡыһаҡ та, атай менән әсәй беҙҙең һүҙен тотабыҙ. Улар беҙҙең өсөн һәр саҡ ихтирам. Һәр бер эште лә улар менән кәңәшләшеп эшләйбеҙ инде. Ата-әсәйегеҙҙән ниндәй үрнәк алаһығыҙ һәм ғөмүмән әйткәндә улар ниндәй? Әсәй беҙҙең шәп. Әсәй шәп эшләй. Уның скоростына беҙ беребеҙ әле барып етмәгәнбеҙ. Атайыбыҙ беҙҙең уйлап эшләй. Атай һәр саҡ үлсәй, бер нәмәкәй ҡатырға булһа, үлсәй, бөтөн ерен үлсәп, шунан һуң ғына эшләй. Һәм ул тыныс эшләй. Миңә нимәһе оҡшай, беҙҙең атай шулай күңелле. Мәҫәлән, әсәй ҡайһы бер мәлдә ҡаңғырып китһә, атай Түркчә акылыма келdi. Ул ҡайҙаҡ түрксә һөйләй. Шаяртып ала, әсәй ҙә ҡыуана, беҙ ҙә шатбыҙ, барыһы ла тыныслана. Һеҙ бер-берегеҙгә оҡшашһығыҙ, әйбәт. Бөтөн кеше әйтә беҙ оҡшаш, әммә беҙҙең характерҙар төрлөсә. Минең уйлауымса, беҙҙең был донъяға ҡараш оҡшаш булһа ла, беҙ был донъяны төрлөсә күрәбеҙ. Һәм беҙҙең шулай уҡ бер серебеҙ бар бит, Нурзилә. Ул нимә аңлатаһы? Әйтмәйбеҙ. Һеҙҙең ғаилә кәңәшмәһе әллә советы буламы? Була. Мәҫәлән, Рамазанды ҡайҙа уҡырға бирергә артабан. Был беҙҙең өсөн. Ул үҙе лә һайлай, әммә беҙ барыбер ҙа кәңәш итәбеҙ. Сөнки 16 йәштә үҙеңә ҡайҙа кем булырға, ул барыбер ҙа ауыр бит инде. Беҙ бөтәбеҙ дә төрлө ҡалала инек. Нурзилә Эскешәһәрҙә, мин Өфөлә, Алһыу апайымында, атай эштә ине. Беҙ бергәләп WhatsApp аша шылтыратыштык та 4 тәүләп. Ҡустыбыҙҙы ҡайҙа уҡырға бирәбеҙ? Әллә 10-нчы классҡа барһынмы дигән конференция үткәрҙек. Әммә барыбер Рамазан үҙе хәл итте. Ул артабан колледжға барырға тип ниәт итте инде. Рамазан ул үҙһүҙле, уның характеры бар һәм ул үҙе лә тырыш, маҡсатлы егет. Һәм ул гитарала уйнай. Ул үҙе өйрәнде. Гитараһын аҡсаны ул шулай көтөп, аҡса эшләп, үҙе миңә кәрәк тип, был да инде уның характерын аса тип уйлайым. Хәҙер быҙауҙарҙы ошо яҡҡа ҡыуабыҙ. Ошо яҡҡамы? Ай, Ҡайҙа шуға. ҡыуабыҙ? Ана унда. Урманға. Туғайға, ай. Һәр һин ошонда ишекте тотоп тор. Хәҙер ҡыуап киләм. Так. 1, 2. О! 3, 4, 5, 6. Рамазан, мин 2 генә тип уйлаған ул. Улар 6. Уларҙың исемдәре бармы? Уларҙың исемдәре мына Муйыл, был Жигули, был Мартин, был Бүләк, был Йөрәк. Ә беҙ йәйәү ҡыуабыҙмы ул? Юҡ, Рөстәм, беҙ хәҙер мотоцикл менән уларҙы ҡыуабыҙ. Матай менән. Ай. Так. Әйҙә, югы. Әйҙә ултырайыҡ. Оҡшаймы? Дә. Мына 4-нче малайыбыҙ, Рамаҙан улыбыҙ. Уға мин таянып торам инде. Ата ҡырҙа эшләгәс, һәр ваҡыт Рамаҙан, әйҙә шуны эшләйек, улым әйҙә мыны эшләйек, малға алып сығып китәм. Ярай әсәй, хәҙер эшләйем, хәҙер үтәп ҡуям эшеңде тип эшләп ҡуя инде. Нимә ҡушһаң да ҡулынан килә ата һымаҡ. 59-ҙы бөтөп, Магнитогорск ҡалаһына уҡырға инде. Рамаҙан улыма килгәндә минең беренсе ярҙамсым. Бәләкәйҙән техника менән шөғөлләнә. Бәләкәй трактор һатып алған, шунда бар эште эшләй инде. Утынын да барып тиеп алып ҡайта, бесәнен дә
Әсәне ярдәм итә. Мин өйдә булмаганда ул ирдәр эшен башкарайын бар эштелә. И үзен хужайтып тоя башланыр үткән һайын. Әдә Рөстәм, үт. Да инде. Әсәй, атай. Бар. Мына әдгә ярдәмсы килде. Әйдә, безгә ярдәмчылар кирәк. Әйдәгез ярдәм итәм. Харык кырканың бармы? Юк, харык кырканым булманы шул. Рөстәмгә һәйбәт кенә кайсы бирегез? Кайсылар бөтәһе һәйбәт. Әйдә тигәт. Ошолай. Бул харыктың исеме нисек? Бұл харыктың исеме Рамадан. Миша. Улай түгел, Олай Рөстәм, түгел. мына ошолай. Ошолай. Кулыңнан ошой батаһың бер як кулыңнан, ана шулай кыркаһың. Тирен электре берме? Әйдә. Так. Ошолаймы? Әйе. О, араһына. Рөстәм, әйдә тидерәк. Һиңә тагын 11 харык калды әле. Ой, кайда элеккәнмен икән? Рамадан, һин нимә эшләмәң ул? Һинеке яхшырак килеп сыгала. Эш еңелдән түгел. Так, иптәш Миша, һеҙгә ниндәй прическа? Проборлымы, проборһыҙмы? Буласаҡ ойоҡ. Көҙгө йөн ойоҡ булмай. Яҙғы ғына йөн ойоҡ була. Көҙгө йөн бойма баҫалар. Ул ҡатыраҡ инде. Нисек? Ҡаты инде. Ишмулат ағай, һеҙҙең тышта эштәрегеҙ ныҡ күп. Бына бөтә эштәрҙе лә ғаиләгеҙ менән эшләргә яратаһығыҙмы? Бергәләп эшләйбез бар эштелә. Ник хайнап тормайбыз, хатын ише, ир ише дип. Эсен нитмә ул. Кәрәкмәме? Был түшәге гала кышкылыкка. Унан Һыуыҡ булмаһын өсөн. Ябалактан йөн ал, бүҙененән май ал, кырмыҫҡанан өйөр алып кил, айылдан өр, бүренән ҡурҡ. Әйҙә, тор балҡай. Әйҙә, хоп. Әйҙә. Хоп. О. Йүгерҙе. Мына бында ауылда эштәр етерлек, спорт залға үрмәң дә була. Булған эш һинең кәүҙәңде нығытайын. Үҙеңә генә китә. Үҙеңә генә китә. Хәҙер мына балтаны ошолай итеп тоталар. Уң ҡул алда, һулаҡай осонда. Һәм күтәргәндә, уң ҡулыңды һулаҡайыңа ҡушаң, һәм ошой төшөрәң. Аңланым? Аңланам. Һин балта тотҡаның бармы? Юҡ, бер ҡасан тотҡаным юҡ. Һәм беренсегә тотаң. Беренсегә тотам. Рөстәм, беҙҙең ауылда газ юҡ бит. Тот. Һиңә. Рамадан, һин бөтә эште лә беләһең. Ҡасан утын ярырға өйрәндең? Утын ярырға мине атай бәләкәй саҡта балта тотторҙо ла, мә, яр тине. Һин ярдыңмы? Мин ярдым. Мына Рөстәм, атай менән әсәй беҙгә шулай тәртипкә өйрәттеләр. Улар эш ҡушып китәләр, беҙ өйҙә тик ятырға тейеш түгелбеҙ. Ниндәй эш ҡушалар, шуны эшләргә тейешбеҙ. Беҙ 12-гә саҡлы йоҡлау юҡ беҙҙә. Вот. Мин аҙыраҡ күрәм балаларҙы. Аҙыраҡ тигәндә барыбер бер ай буйына мин көнөндә, төнөндә өйҙә. Теге бер ай өйҙә булмағанды, бәлки мәҙерәк ҡайтарамдыр да инде. Может, ҡайтармайым, белмәйем уны. Мына бәләкәй ҡыҙым 15 көндән һуң шылтыратһам, алмай торған телефонда. Һөйләшмәй минең менән. Хәҙер ҙурайғас, уже хәҙер һөйләшә башлады. Һин нисә йәш? Миңә 7 йәш. Һин мәктәпкә йөрөңмө? Әйе. Ҡайҙа йөрөйөң? Гимназияға. Ул ҡайҙа ул? Ул Асҡарҙа. Асҡарҙа. Был ағасҡа нисә йәш? 100 йәш. Һин кемгә оҡшағанһың? Әсәйеңәме, әллә атайыңмы? Үҫкәс кем булаһың? Стоматолог. Стоматолог? Тимәк, кешеләргә теш ҡуйҙыртаһың инде. Ҡыҙыҡ. Бөтәбеҙҙә бармы? Рөстәм ҡайҙа ул? Рөстәм! Килет.
Әйдә, ултыр бында. Кайда барабыз? Комалакка. Әйдә. Алалаңмын. Тарарат. Так, кандай? Рүстәм, һин комалак йыйганың бар инеме? Юк, беренче тапкыр ям. Вау. Безнең гаиләләр күп нәмәне беренче тапкыр эшләп карыйм. Бынан кайтаһың да кәләш алаһың инде, Рөстәм. О, карагыз әле. Сәсем һәйбәт булды. Мына сі кара әле. Калай матур гына. Сө ипләп кенә, агасты ипләп. Кырктым. Кана еще берәү бар. Тагы берәү. Күрдем. Ана шулай хәзер уратып сыгара. Бына адак тазартырбыз инде. Рөстәм, кайткас тазартабыз. Рәми Гарипов бала булып булмай, тик баласы хәсәк кайтып килә торган ил. Күңел гөлдәреңдән саңын кагып, мәңге сафылап, назалап торган ел. Һин дөньяны якын күрһең килһә, бала күзе менән бакуга. Дөнья шундай сагы, шундай гаҗәп, исең китерерлек бит дөньяга. Кояш сыга сык-сык тип һаман болыттарга һузһам кулымды. Кояш, эй, һин балалык кояшым, гомер буе яктырты юлымды. Мына шулай атай менән әсәй янында безнең Нигөл генә кала, атай менән әсәйне кыуандырып торыр дип уйлайм, кыуандыра, хәзер дә безне. Әйе. Аллага шөкер, без бәхетле. Әйе. Безнең гаиләлә атай күзе иң өстендә. Балалар һораһа берәйнәмә, мин әйтәм, атайыңдан балакаем һораяк та иң тәүдә, шуннан үтәп куербыз. Әйе, иптәшем һәр вакыт Лилия әйтә. Атайдан һорагыз, атайга ничек уйлап нитә? Ризалык бирәме һезгә, юкмы? Ул ризалык бирһә, мин дә бирәм дип шулайрак нитә инде. Дөрес инде, уны шулай тәрбияләп үстергәннәр. Ул да кызларны һәр вакыт шул үзенә тәрбияне бирергә тырыша инде. Менә Рөстәм, бездән әбиәләрдә юлга шулай инде. Тәүдә катын-кызлар аш әзерләй, без көтеп торабыз да, хуҗа кеше авыл итә инде беренче тапкыр. Аш тәмле бишкәнме, юкмы? Шулай дип, бисмилла. Күмәк булгас, күңеллеләр инде. Аллага шөкер. Күңелле. Туйдым. Көтіп тұр Рөстәм, әлі бізде хоғындыру йолағы бар әлі. Қана берелік асаңды. Кеше аша бүтә, биш бармақты алдырда алманы өсөн, һәр біріне аша деп касаны алып берелер. Қонақтарға. Аша еңінде. Хәзер ысынлап та туйдым. Рәхмәт һеҙгә. Һаулыҡҡа һиңә булһа. Һеҙҙең ғаиләгеҙ менән үткән көнөм ысынлап та хәтеремдә ныҡ ҡаласаҡ. Мөмкин булһа, тағы бер дә ҡайтайым әле һеҙгә. Һәр ваҡыт ишек асыҡ бында. Без һине Рөстәм көтөп ҡалабыҙ. Алла бирһә, тағы ла кил. Ярай. Қалда қой. Һәр бала үҙ ризығы менән тыуа, үҙ юлы менән бара. Нимә генә тиһәләр дә, ҙур ғаиләлә тыуған бала аҡыллы, уңған, үҙ аллы булып үҫә. Күмәк ғаиләлә артыҡ бала булмай. Мин быны ҡабат-ҡабат иҫбат итәсәкмен. Әйҙәгеҙ, дуҫтар, йырлайыҡ бергә,
матур йөрҙәрҙе һайлап ҡына, иң матур йөрҙәрҙе һайлап ҡына, йәшәйек донъяла һайрап ҡына. Иң матур йөрҙәрҙе һайлап ҡына, йәшәйек донъяла һайрап ҡына.